aasta kõige hirmsam aeg on taas kord kätte jõudnud, ehk siis Halloween on meil ukse ees ja teeme siis nii, et järgime kõikide maailma õudusfilmide eeskuju ja lähme sisse ustest, kus on selgelt kirjas, et ärge siit sisse minge. Okei, juba. Sinna päriselt. Millega me tegeleme? Okei, selline see Halloween on, väga veidraid inimesi ja muid tooteid ümberringi. Ja nüüd me olemegi siin suletud ruumis, ma ei tea, kust seda isegi välja saab, aga kuskilt mingi pika tunneli kaudu me siia saime. Okei. Nii, mis siin on? Siin on veel sõpru. Veel, okei. Ja ikka laseme juhtida ennast mingitel kahtlustel tegelastel. Ei läinud kaua, kui minu uued sõbrad juba laua ümber peoks kogunesid. Mina ja sõbrad laua taga reede õhtul. Kui meid oli juba täiesti ära hirmutatud ja parimad mürgijoogid pakutud, oli aeg uurida, kes selle hullumeelsuse taga siis on. Kõik sai alguse 3 aastat tagasi ja siis me tegelikult mõtlesime, et olles ise siis hull Halloweeni fänn, mõtlesime, et meil Eestis tegelikult ei ole mitte midagi, mitte mingisugust kohta, kuhu inimesed saaksid tulla perega. Sest et tavaliselt ju kuskil kellegi külas on ju istudes, pannakse kostüümid selga ja kõik, aga midagi nagu ägedat, midagi, mida nagu kõik koos saaks teha ja siis mingid hirmu ja mingid hullumeelsusi, seda meil ei ole, kõik on kuidagi nii tagasihoidlik. Ja nii sündiski Foobia küla, mis pakub peredele hirmus lõbusat meelelahutust tänasest alates. Homme on võimalik külastada ka Halloweeni laata, kuhu on kokku tulnud 60 müüjat ning 1. novembril toimub ka paraad, millest on oodatud kõik kostüümiga osa võtma. Siin Foobia külas saab igasuguseid toredaid asju proovida, saad katsetada hauatagust elu, kirstus olla. Siin on igasuguseid lõbusaid sõpru, kes sind kogu aeg tahavad aidata igasugustesse väga kahtlastesse kohtadesse. Nii et tasub tulla. Oi näe, mingi laibastunud karu on ka mulle antud siia. Kes Foobia külas piisavalt hirmutatud ei saa või tahavad ka vabas õhus hirmu tunda, oodatakse aga lauluväljakule Halloweeni parki ja õuduste majja. Sealsed kollid ajavad aeg-ajalt ka kommidega inimesi taga, seega on mida oodata. Siin Halloweeni pargis saab valida vähe turvalisema teekonna, aga saab valida ka sellise riskantsema teekonna. Ja ma juba näen, et sealt hoonest suitsu tuleb, nii et ma ei tea, ma valin selle. Nüüd olete kutsunud mind siia lauluväljakule ühte väga hirmsasse ja õudsesse hoonesse. Mis siin siis täpsemalt toimub? No tegelikult on niimoodi, et kui me alustasime selle Halloweeni korraldamisega, siis leidsime, et siin on selline maja ja et siin ongi päris õudne. Ja siin elavadki sees päris sellised igat sorti hullud tüübid, kellest ma See on tõesti igasuguseid hulle. Oh my god, okei. Ja sellised elavadki siin sees, jah? Ja neid on siin 3 tegelikult. Vahel jooksvad väljas ka, et üks on selline labidamees, üks on selline hull kloun ja siis on see mootorsaajamees. Aga Halloween ei lõppe õhtu saabudes. Siis, kui pere pisemad magama lähevad, ootab ka täiskasvanuid öös mitmeid hullutavaid üritusi. Näiteks pealinnas uues luksuslikus klubis Bombay Club toimub kummituslik tsirkusepidu, kust ei puudu ka erinevad esinejad. Suur õuduste ööpidu on toimumas ka Vatikani klubis Tammsaare pargis. Vatikanis, ma arvan, on vist 3. või 4. aastat järjest, ma arvan, täiesti vaieldamatult Tallinna kõige suurem Halloweeni pidu. See on läbi siis meil 3 koha, Vatikani, Kompu ja Pomo ja iga aasta on seal üle 1000 inimese nii-öelda läbi käinud, et tegemist on kindlasti ühe niisuguse vägevama Halloweeni teemalise peoga. Esinejateks Bombossa Brothers ja teised tuntud DJ'd ning külastajad on peol oodatud eriilmelistes kostüümides.
Kostüümipidusid leiab õudustööl tõesti pea kõigist pealinna klubidest, näiteks Venus Clubis on samuti suur Halloweeni pidu koos tantsutüdrukutega ning arvestades õhtut võib arvata, et ka nemad on temaatilistes kostüümides. Tõotab tulla väga hirmuäratav Halloween.